Ун хыҫҫӑн тӗп ӗҫ-пуҫ республика тӳремне куҫрӗ. Унта ҫар парачӗ тата вилӗмсӗр полк акци иртрӗ. Кӑҫал вӗсене пандеми тапхӑрӗнче пӗрремӗш хут халӑх йышлӑ хутшӑнма пултарчӗ. Уяв саманчӗсемпе Алена Артемкина корреспондент киленме пултарчӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗн пӗлтерӗшлӗ пайӗ – парад. Кӑҫал унта яланхилле пин ытла ҫын тата ҫар техники хутшӑнчӗ. Республика тӳремӗпе тӗрлӗ вӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсем утса тухрӗҫ. Пандемие пула 2020-мӗш ҫулта Ҫӗнтерӳ парадне ирттермен. Пӗлтӗр ҫак ӗҫ-пуҫа куракансемсӗр йӗркеленӗ. Кӑҫал тинех ҫак кун халӑхпа иртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗнтерӳ парадне телевиденипе тата интернетра пӑхма майсем туса панӑ. Уява курма килнисен йышӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсем те пулчӗҫ. Вӗсен кӑкӑрӗ ҫинчи кашни награда Тӑван ҫӗршыва хастаррӑн, хӑюллӑн хӳтӗленине пӗлтерет. Шупашкарта пурӑнакан Василий Романов вӑрҫӑ тата тыл ветеранӗ фашистсем Совет Союзне тапӑннӑ чухне ҫичӗ ҫулта пулнӑ. Ачасен аслисемпе тан колхозра ӗҫлеме тивнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пурте халӑх, ачи-пӑчи, ваттисем те, ытти ӗҫлекен хӗрарӑмсем те пурте ҫӗнтерӳшӗн тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пирӗн яланах колхоз ӗҫлемелле пулнӑ пирки пире вӗренме йывӑр пулсассӑн та пире учитель пулӑшса пынӑ. Нумай ачаллӑ, ҫемьеллӗ хӗрарӑмсем ачисене ҫитӗнтернӗ, хӑйсем уйра та ӗҫленӗ. Заемсемшӗн тӳленӗ, налогсемшӗн нумай тӳленӗ. Пурте вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫав ирсӗр фашизма ҫӗнтересшӗн ҫав тери тӑрӑшса ӗҫленӗ халӑх. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Анна Прокопьева тӑватӑ класс пӗтернӗ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ пулин те нимӗн те манӑҫман. Вырсарникун эпир пухха кайнӑ Красноармейскине. Вара иртене пуҫларӗ. Каччӑсам салтак юрри юрлама пуҫларӗҫ. Три танкиста, ӗлӗкхи чӑваш юррисем. Вара пире апай тупрӗ те, аха ачасам тет, вӑрҫӑ пуҫланни киле каятпӑр терӗ. Аттене вӑрҫа илсе карҫи уйӑхӗнче эпир пилӗк ача юлтӑмӑр. Пӗр самый кӗҫӗнни ик уйӑхра, самый асли вун тӑваттӑра. Вӑрҫӑ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пайтах ӗҫленӗ, тыр вырнӑ, ҫум ҫумланӑ, шкула чупнӑ, ҫӑпата тума та вӗрентӗм. Ҫӗнтерӳ парадне курма халӑх йышлӑ пухӑнчӗ, ҫемьесемпех килнӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче уйрӑмах пӑлхантаракан пулӑм вӑл, вилӗмсӗр полк утни. Куҫҫульлентерекен, чуна ҫӳҫентерекен, шухӑша яракан акци. Иртнӗ икӗ ҫулта пандемие пула ӑна йышлӑн пухӑнса ирттерме май килмен. Акци пӗлтӗр интернетра кӑна пулнӑ. Ун чухне ҫӗршывӗпе пилӗк миллион ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал вӑл республикӑри кашни район-хулара иртрӗ. Тӗп колонна, паллах, Шупашкарта пулчӗ. Унта хутшӑнакансем хӑйсен йӑхӗнчи паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса утрӗҫ. Атте 42-мӗш ҫулта вӑрҫа кайса виҫӗ фронтра ҫапӑҫнӑ. Вӑйлӑ аваннӑ танковый десантра пулнӑ чухне унӑн ҫур пуҫӗ аманнӑ вӑл. Мускавра лечиться тунӑ хыҫҫӑн каллех фронта кайнӑ. Анатолий Сафроновӑн ашшӗ Николай Петрович Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн Япони милитарисчӗсене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Тӑван киле вӑл 1947 ҫулта таврӑннӑ. Кашни паттӑрӑн хӑйӗн шӑпи. Икӗ-виҫӗ сӑнӳкерчӗкпе утакансем те пулчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ҫемьеленме ӗлкӗреймесӗр ҫамрӑкла вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хунӑ. Раҫҫей халӑх артисчӗн Морис Яклашкинӑн ашшӗ вӑрҫӑра связист пулнӑ. Кирек епле лару-тӑрура ун ҫыхӑнупа тивӗҫтермелле пулнӑ. Аманнине ас илетчӗ. Ҫавӑн пек лаша, лашапа вӑрманта пыраттӑмӑр теҫҫӗ те тепӗр юлташӗпе. Снаряд ҫурӑлса кайнӑ юнашар тет. Вара ӑна урана питех темскер урана лекнӗ пек туйӑнчӗ тет. Хап та чӑннипех те ҫав пек вара суран пулнине сисрӗм тет. Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Хальхинче те вӗҫӗ-хӗррисӗр халӑх пулчӗ. Аслисем те, кӗҫӗннисем те хутшӑнчӗҫ унта. Ку ман кукаҫи 43-мӗш ҫулхине мӗнле каять те вӑрҫӑна и 43-мӗш ҫулхинех вӑл вилет. Орел, Орел хулинче вӗсене Братский могилӑра пытарнӑ. Вӗсен унта памятник лартнӑ, пурин те фамилисем унта нумай. В общем, геройла ҫапӑҫса вилнӗ. Кӑҫалхипе Вилӗмсӗр полк тӗп хулара саккӑрмӗш хут иртрӗ. Раҫҫейре ӑна вунӑ ҫул каялла пуҫарса янӑ. Шел, чылай фронтовик халӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ӗнтӗ. Апла пулин те эпир паттӑр салтаксене астунӑ чух вӗсем ӗмӗр пирӗнпе. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал акцие 28 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Шагают предки с нами, как живые, Течет река бессмертного полка. Течет река бессмертного полка. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Андрей Шоклев, Святослав Петров.